Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna neiyuvin, tuni a hi CoTU in KZC vailhunna ana nei ti ho hi mu ahin, hiche chungchang ho jong hin seiu hitin, chule igamsung uva hi tuletu hin Meitei CM hin pan ala jingin, Kuki chate suhmangna ding le Kuki chate mochan theina dinga hi tua ichenkhompiu Milong ho toh hin kithoa pan ala jinge ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hin seiu hitin, iti lang panga pan ala a, hichea kona hi Kuki chate iti ikiven diu ham ti ho hi ihet theina diuvin neocha hin seiu hitin, chule igamsung uva thuphon jat chom chom hung kinei ho jong hi avetlhahna ihin neiuva, igamsung u hi Kuki chaten ikiven bit louva, eihon pan ilah louva ahile, tuni a hi koiman Kuki chate a dinga pan ilahpeh lou ding ahi ti hi ihetna diuva, hichea hi neocha ihin sei diu ahin, amasapen in gave leu hen, KZC te hi tu chunga chu Minister Home Affair kimupi dinga, Ministry of Home Affair kimupi dinga hi ana kalsong uva, Delhi khopi a hi ana cheuva, hitia chu kihoulhahna ho jong ahin neiu ahin, hiche kihoulhahna ho chungchang ho jong hi tampi amaho hin CoTU henga jong hi report ana peuve ti ho jong hi mu ahin ahi. Amasapen in tua Meitei CM pa hin itobanga pan ala a, ahilouva ahile Kuki chate sunga hi suhmangna ding le Kuki chate suhminsetna dinga hi itobanga pan ala ham ti hi ihet theina diuvin neocha kahin seinomin, tuni news ho jong chu gave leu chun, hiche Meitei CM Biren Singh hi tuni a jong chu Maring kho khat a hi agache in, hiche Laiching Khangsang Village kitina Tengnoupal Subdivision na hi gache a, sports aneinauva, hichea AMSA kiti, AMSA kiti chu All Maring Sports Association kiti, hiche kiloikhomna amahon Diamond Jubilee ana mannauva hi chief guest dingin ana kouvin, hichea achena a athuseina ho jong hi ingailhah ahile, ina kola adehsetna Kuki chate na kola kithol lou ding tampi ana seidoh e ti ho jong hi mu ahin. Alangkhat a hi ama hin thu asei tengle hin, achena langlang hi akipahsah jeh a, anungngatna langlang hi, hitia chu a-engset theina ding ahilouleh athangset theina diuva hi thil tampi ana seidoh jin, tu chunga ana chena a jong hi aman ana seina a chu, eiho hi indigenous ihiuve, eiho hi masanga patna Manipur mi dihtah ihiuvin, ina pangkhom uvin, Manipur gam akeh louna ding le Manipur gam huhna dinga hi ina pangkhom uvin, ahinla Kuki chate vang chu hiche chu ahipoi, tuni a jong hi igam sukeh ding uvin, amahon pan ala jing uvin, Manipur sukehna dinga hi tohgon anei jing uve tia jong hi nasatah in houlimna ana neiuvin, hitia hi tuletu a ichenkhompiu Milong ho mangcha a hi ama hin muntina hi helicopter a che jeh a, chunglanga kona hi Kuki chate kigot dan le Kuki chate gam ho hi ana velhi jing e ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu Kuki chate iumna cheh uva ikichih thei diu, alang alanga ichenkhompiu ho jong hi aphat chenga hi ama hin atil jing ahin, hiche atilna ho hi ichenkhompiu Milong ho hin i ati le Kuki chate akiphindoh thei dem tia jong hi aning aninga hi tohgon anei jing lai ahi jeh in, eiho jong ikichih theiu angai ti hi neocha iga seidoh theiu hintin, aban le hichea CoTU in KZC vailhunna ana neiuva, aban le kihoulimna ana nei ho chu ipi ipi ham ti neocha gave leu hen, hichea hi Kuki Zo Council ho hi Delhi tolpi a ana cheuva, Hichea hi Ministry of Home Affairs, MHA, ana kimupiu ahin. Hiche ana kimupina ho jong hi alolhing lheh jengin, tu chunga, KZC in hiche Ministry of Home Affairs ana kimupinauva hi alungdei bang tauvin thu ana seilhah uvin, hichea aseilhah ho jouse chu Ministry of Home Affairs hin ana ngailhahpi e ti jong hi mu ahin. Chule KZC lamkai hon ana seinauva chu ahile, tu chung MHA toh kihoulimna detail tah in report hi, CoTU henga jong hi ana peuvin, aban le hiche kihouna jong hi, tu le tu dinmun dinga chu apilhing lheh e, eiho kigotna sangin jong, ana sa jo in thu ahung kisei in hiche ho jouse jong chu tuhin Ministry of Home Affairs hin ingailhahpi nai tia hi, hiche CoTU hon ana vailhun nauva hi houlimna ana neina hova jong hi ana phongdoh uvin, hiche chungchona chu CoTU in jong nampi kilungkhatna dinga common platform in aphudoh u Kuki Zo Council hi, mipi hon itosot jing diu le, pan ilahpi jing dinguva jong hi tepna ahin nei uvin, tuma bana jong KZC pa i nampi a dinga khantou machalna ahin pohdoh jing theina dinga jong hi Pathen in hin mapui tahen tia hi CoTU Secretary Pu Lamminlun Singsit a kona jong vailhahna le thucha ho jong tampi akimu e ti ho jong hi mu ahi kit in, hiche tobanga hi ilamkai ho vai kona ache a, inampi a dinga tohgon khat anei teng le hin, in langa um hon vailhunna thupi tah a inei jiuva, khat le khat hita chu ikihetto uva, itobang tohgon inei uva, center henga hi itobang thu ilhut u ham ti hi in langa ana um ho toh jong hin hoitah a ikihetto jiu hi poimo mama ahin, tu chunga jong hi KZC le CoTU kijopmat dan ahilouva ahile akipumkhat dan hita kithoto ho hi iga vetna hile masanga ana um khalou, hiche tobanga ilamkai ho thakhat na ahung dinkhom uva, amun amuna lamkai dinga ilhendoh ho hita akijahmat thei jing ho hi ivetna hile ilamkai ho chunga kipana sangtah a kiphong kit in ahi. Aban kit na hi ga ve leu hen, Tengnoupal District a Kuki Inpi hon thuphon ahin bolnau ahin, hichea hi amahon hetsahna ahin bolnauva hi ahile, tu le tu a hi Kuki chaten gal inei laitah u ahin, amun amuna hahsatah a kikhosa ahitan, hichea hi lou bol le thingpoh ho bouva hi, neh holna lampi um ahitan. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche Tengnoupal District gamkai sunga haosa ho jousen ahithei chana igam u hi tu le tu a imipi ho dinga hi lou bolna thei, thinglhang lou bolna thei, thing kipohna thei, hiche gam ho chu ina phalpeh diuvin tepna ahung kinei tia jong hi, Inpi a kona hetsahna ahung kibol kit in, ajeh chu tu le tu a hi mi tampi ikihethem tauvin, masanga chu, haosan agam ana itna, ama haosatna gamsunga chenglou ho gampam mi hin ama haosatna gamsung ho hi ga kisat kha theilou ahin, ahinla tu chunga hi gal ihin nei uva pat a ikingailut nau, ikilungsetna ho hi hung jat chom be ahitan, hijeh a chu tu chung Inpi in thusoh ahin bol ho jong hi haosa hon aphal soh kei diu katahsan in, mun tina inam gentheina, ijat mi hahsatna ho hi ivetna hile, mun tina haosa ho jousen hichea hi amahon in seichet hit jongle asei dan u chu neocha hetthemna diuva kaga sei be ahin, eima gamsunga ikhochaga hi hit jongle, gampam a ho hi jongle, ahung galjam ho hi jongle, igamsunga lou akilho noma, thing akipoh noma hi jongle, hiche ho chu ikhampeh lou diu ahi tia jong hi amaho hin hetsahna ahin bol kit uvin ahi. Aban kit a hi Kuki Inpi Saikul gamkai a kona hetsahna hung kibol kit ahin, hichea hi date 16 ni a chu hetsahna ana bol u ahitan, tulai hi igam inam dinmun hi ivetna hile, nasa mong mong adehsetna tuletu a hi Saikul lang hi nasa ahin, Saibol lang boina ho jong chu ihet soh kei diu ahin, hiche langa hi mi khenkhat volunteer a thanom louva, jamdoh a, gampam a jammang a, agam anam a dinga dingnom lou tampi kium ahitan, hijeh a chu kilolna hi Kuki Inpi Saikul ho jong hi lamkai thah hung kilheng gam u ahitan, hiche dungjuia chu amahon thulhuhna anei uva hi, akho akho a volunteer dinga kilhengdoh ho hi ahaosa hon nakisuhnem theilou diu ahi, hijat nahin bol diu ahi ti ahile, hijat chu nahin pehdoh diu. Koi tobang volunteer a jaova number neisa ho hin angah nom uva ahile, dangka lakh ni ahin kipoh diu, ankong asem diu, hiche tengle bou chun kingaito ding ahi tia jong hi tua hetsahna ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin, adehsetna chu hiche Saikul lang hi aboina khat chu ahi ahile, tuni chan geiya hi inampin thulhuhna kinei ho, hiche ho hi juilou tampi um nalai uvin, igam sung u aboi dan le mipin eihetna ho drugs langa hi kikum tapou tin ahithei ahile, pahcha lei ibol ho jong hi ngatao ti tia hi, masanga pat a ana kihetsah ahitan, ahinla tuni a hi Meitei CM pa Dekol pa hin helicopter ho mangcha survey ahin bolna video ho hi ivet na ahile, chulai ho iga ve leu chun tampi ahin mudoh kit in, hiche chungchang a jong hi nasatah a video jat chom chom ho jong asem uvin, hiche ho hi igal lel nau le Pathen ichung uva alunglhai lou jina ho ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho hi ikisuhtheng uva eihon Pathen lang, Pathen ibot lou uva ahile chun inampi kipalna ding hi hung tam deu deu ding ahi ti jong hi akiseidoh nom in, mun dang jousen vang atamjo hin kinit ahitan, ahinla Saikul gamsung langa vang hi ichan ham khat a hiche tobang thil phalou bol jong hi tampi aum nalai ti hi mu ahin, phamo akisa lheh jengin, hijeh a chu tu chunga iboina ho jong hi Saikul lang hi adehset a, haboi dehset ahin, hijeh a chu eiho ikisem phat nauva Pathen henga ihung kitulut nauva ahile, igamsung boina ho uva jong hi Pathen in eikithopi ding ahi ti hi iga seidoh nom u ahin, tua hi Milong hon hiche Dekol pa hi anop nopna function aneina ho jouse uva hi akou jiuva, hita chu ama hi, leitol a tilhen lamlen, lamjot thei talou, eiho gamsung ajot thei talou jeh a chu helicopter ho mangcha hi ana vahle ji ahin, ama hi Milong ho kouna a che dan a akisah ji vanga hi Kukiland gamsung jong hi survey abol pa ji ahin, hijeh a chu Kuki chate ikichih thei u angaiyin, tuletua galboina hi Milong hon jong chance alah kit uva, hiche Dekol pa manchah thei jouse hi amanchah kit uva ahin, tu chunga jong chu aman sports hiche Diamond Jubilee aman nauva agachena a jong chu ana seidoh khat chu ahile, nangho hin Kuki chate bangin pahcha lei thil phalou nabol pouvin, anche lou hing bouva business nabol jeh uvin kakipah in, nangho dinga hi keiman sports complex crore 2 val jena jong kasahpeh ding nahi ti chan geiya hi ana pachat kit na hita chu khat le khat hi ana bolpeh peh le tua jong hi Kabui hon jong akou kit uve ti ho jong hi mu ahin, jing nikho teng jong le khun Tamenglong District langa jong hi hung leng kit ding ahin, hiche lang ho jong hi eiho Kuki chate igam u Kukiland ho jong hi Tamenglong toh kinai lang ho hi survey ahin bol kit tei ding ahin, hijeh a chu thil ijakai kibol ho jouse hi ama hin guhthim cha politics neitah a na atoh ahi jeh a hi Kuki chate jong chingthei tah le pil tah a vai ihop phat u ahitan, koiman eimu poi ti pou te, Pathen in eimu soh kei, hijeh a chu thil dih a hi vaihom u hitin, thil dih a hi chon poupou leu hen, Pathen in ihou u ahing Pathen hin eihin panpi ding ahi ti hi iga seinom u ahin, chule tuni a news kimu kit khat chu ahile Manipur Police ti ahi kit in, hichea iga ve leu chun Manipur Police hon thusoh ana bolnauva chu hiche Moreh langa Pangal veng a jong hi, Pangal ho basti a, tile hen Pangal veng kiti ahin eipao a chu. Hiche Pangal veng a jong hi Meitei thingnoi mi li ana mandoh uve ti jong hi mu ahi kit in. Hiche ho jong hi eiho Kukiland gamsunga Pangal ho mangcha kiselna anei jing u ahin, ahinla eiho hin ina hedoh ji pouvin, ahithei ahile Pangal ho gamsung jong hi ahithei chana survey ibol u ngai ahitai. Ajeh chu eiho tuletu a hi agenthei ahahsa chu eiho ahiuvin, igamsung u ikisuhtheng phat u ahitan, igamsung u eiho Kukiland gamsunga hi Pangal ho ichensah diuva ahi jongle, Pangal hi koi koi ham, amaho inko mi ijat ham ti ho jong hi hoitah a survey ibol uva, amaho umna ho jong hi hoitah a check ibol jiu ngai ahitai. Akhuti louva ahile amel u jong kihekhen behseh lou ahin, Pangal ho mangcha hi Meitei hon kiselna anei jing uva ahile, phat khat le eiho gamsunga hi itobanga thil phalou ahin bol uva, hiche thil phalou abol ho chu eiho ihin ngoh kit ding ham ti ho jong hi seithei ahilou jeh a chu, hiche ho a kona jong hi ikichih thei mamau angaitai ti jong chu kaga seidoh nom ahin, aban le hiche langa jong hi gave leu hen, police station Churachandpur hop sunga jong hi operation ana bol uvin, combine operation ana bol uvin ahile, hichea hi manchah tampi jong ana mandoh uve ti ahin. Ahinla iseinom pen u chu ipi ipi amanchah, manchah amatdoh uvam, ahilouleh ichan geiya natoh anei uvam ti ho chu ahipon, iga seinom pen u chu thil khat akibol le tuni chan geiya Kukiland gamsunga jong i police ho jong hi Manipur Police tia kiminvo a aum jing hi Biren hatna khat ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche tobang minpu aum louna dinga hi i thil toh dan u, ahilou ipan dan ho u hi khel tau hite, eiho hi Manipur ihi tapouvin, Kukiland ahitai tia isei uva ahile, hiche Kuki Police ti ding ahitan, Kukiland Police ti ding ahitan, ahinla tuni chan geiya Manipur Police tia ahung kijah ji ding le, Biren a dinga hi manchah hoitah ahin, center a kona report agapeh dinga hijongle, ven hiche Churachandpur gamsunga jong keima police ho a function jing nalai ti hi ama panchahna khat ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho aum louna ding le, eihon separate administration idel u hi a meaning aum thei deu na dinga chu, hiche ho hi sumang u hite tia ana kisei ahin, ahinla imang pouvin, sum le pai ngaina na jeh ham ahilou vaile, igam inam ingailut nau hi alhahsap jeh ham akihepon, tuni chan geiya hi Manipur Police, Manipur MLA a i um jing ho hi thil dih ahipoi, ahithei ahile Manipur toh i kiconnect na ho, Meitei ehsan ho toh i kiconnect na jouseu hi sumang tau hite, amin mong mong jong hi sumang u hite tia ana kisei ahile, tuni chan geiya hi koiman ina sah lou jeh uvin, tunia jong thilsoh hiche ho tobang aum tengle, a credit hi hoilai a che am tile, Biren khut a che ji ahin, hijeh a chu ahithei chan a ka nam mite ho khangdoh hitin, hiche ho aum louna ding tia hi panlau hitin, amin akijih teng jongle, Biren in panchahna anei thei louna dinga hi tohgon nei leu hen, ama government chu afail tai, aman Kuki chate chungin thu anei tapoi ti teng le bou chun separate administration hi hung nai ding ahin. Hitia hi eiho Kuki chate chenna gamsung nasana jong Manipur Police, Manipur in hiche abol ti hi akijah jing kei ahile chun, eiho separate administration del chu a meaning umlou ahi ti hi tunia kanam mite hon iga hetdoh theina diuvin kasei kit in ahi. Aban kit a chu tunia eiho Kuki chaten highway khat sunsun inei u, i ki connect na ho, inei sun ho, ilampi u ho. Hiche tobanga igam sunga Central Force hijongle, eisuhboi jing ahile, government dan dungjuia chu agam nei in aphal louva ahile, Central Force in anop nopna a hi camp asah thei lou ahin, tua jong hi iga het thei diuvin, masanga Kangla kitina a khu Assam Rifle ho ana tou ahin, ahinla mipi kiphina Meitei hon nasatah a ana no uva ahile, hichea kona kichondoh jeng u ahin, hiche tobanga chu eihon jong hichea army ho camp hin eiho lamlhahna asuhboi ahile kiphin thei ahi. Hiche tobanga kami kasa civil mi suboi bep dinga nangho hiche laiya natou uva ahile, natouna mun u hi khel uvin tia jong hi kiphinna khat inei lou uva ahile chun, amaho hin einoise jing diu ahin, hijeh a chu kiphinna khat kinei henlang, amaho hin eiho Kuki chate gamsunga hi thu anei louna dinga hi pan la leu hen, hiche vang chu eiho dinga jong hi thil phatah hi ding ahin, ahinla tunia hichea gari kikham ho ahilouva ahile, mipi genthei dan ho hi ivetna ahile, lainat nat aumin, hichea gari tamtah kinga ho loi jong hi, a in lang achena ding, akin khoh tahtah alheina ding ho jong, hita chu I card check na aboi jing ahile, Meitei gamsunga bon hiche tobanga I card kicheck na umlouva, eiho gamsunga hiche tobanga anop nop a ichasah jeh uva jong hi, amaho hin hita hi ibol jing u ahin, Meitei gamsunga chu lamlen dunga jong, checkpoint akoi uva hijongle asuhsetpeh uva, asepai nasan jong abag alahpeh uva, anodoh ho jong chu imu soh kei uva ahin, hiche tobanga chu eihon jong hiche chungchanga hi lamkai hon pan ilah uva, mipin jong pan ilah uva, amaho kichondoh diu ham, ahilouva ahile ilamlhahnau hi eisuhboipeh lou diu ham, hiche khat hi tohgon khat inei louva ahile chun, hita hi army ho nasan in jong aphat chenga milham ho hi eisuhgenthei jing ding ahi ti chu neocha iga het theina diuva tunia Kukiland gamsunga update neocha ihin bol thei ho hichan chu hintin, hetthem soh kei diu tahsan in, inampiu Pathen in phatthei hin boh intin, machal jing intin, ithusei ho a kona jong hi tampin hetbena inei uva, imalah ding dan u ahilouleh mabana ikalsot ding dan ho jong Pathen in ilungthim uva na hin tong intin, hita chu hiche tobanga igenthei louna diuva imakho ho hi Pathen in lampi ihin komu jing na dingin jong inampiu Pathen in phatthei hin boh jing tahen. Tunia Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.